PFAS-imik mingutsitsinaveersaartoqassappat tamanna nunarsuarmioqatigiit pisussaaffigigaat, avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund isumaqarpoq. Nunarsuarmioqatigiit kaammattorpagut PFAS-imik mingutsitsinerup iliuuseqarfigineqarnissaa anguniartariaqaraat. Sapaatip akunnerani matumani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Ittoqqortoormiini najugallit aavisa PFAS-imik akoqarpallaalersimanerat ilungersunartorujussuusoq Naalakkersuisut isumaqarput. Mingutsitsinerli nunarsuarmioqataasunit akiorneqalertinnagu Naalakkersuisut qanoq iliuusissaaleqipput. Ittoqqortoormiini innuttaasut aavisa PFAS-imik akoqarpallaalersimanerat avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip ilungersunartorujussuunerarpaa. Ittoqqortoormiini nunattalu sinnerani innuttaasut nalussanngilaat Ittoqqortoormiini innuttaasut aavisa PFAS-imik akoqarpallaarnerat assorujussuaq ilungersunartutut isigigakku. PFAS akuerutissaavoq nunarsuarmi sumiiffinni tamaginni tunisassiorfinni atorneqartartoq. Soorlu tunisassiat tassaasinnaatutik natersuit, skuut, poortuutissat, pinnersaatit qamisaatillu. PFAS-ilu kræfteqalissutaasinnaammat mingutsitsinaveersaartoqassappat tamanna nunarsuarmioqatigiit pisussaaffigigaat, Kalistat Lund isumaqarpoq. Nunarsuarmioqatigiit kaammattorpagut PFAS-imik mingutsitsinerup iliuuseqarfigineqarnissaa anguniartariaqaraat. Tunisassiorfiit nunani tamalaani PFAS-imik mingutsitsinerat silaannakkut immallu sarfaatigut nunatsinnut annguttarpoq. Nerisaqatigiinnilu akuliukkiartortarpoq. Nunatsinnilu puisit arferit nannut imarmiullu nerisarineqartarnerisigut Ittoqqortoormiini innuttaasut aavi PFAS-imik akoqarpallaalersimasut paasineqarpoq. Mingutsitsineq akiorneqassappat nunarsuarmioqatigiit iliuuseqartariaqartut peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen aamma isumaqarpoq. Aaqqiissutissaq tassatuaavoq nunat tamalaat mingutsitsinerat malunnaatilimmik appartissallugu. Naalakkersuisulli avatangiisit pillugit nunatta nunat tamalaat Stockholmimi isumaqatigiissutaanut ilanngunnissaa sulissutigaat. Stockholmimi isumaqatigiissut inuit peqqissusaanut avatangiisillu akuerutissanut peqqissutsimut ulorianaataasunut illersorniarlugit pilersitaavoq. PFAS-ilu pillugu innuttaasunut paasissutissat Mimi Karlsenip suliarineqarnerarpai. Maannamut iliuuserisinnaasarput tassaavoq innuttaasut paasissutissanik tuniorassallugit. Taamaasillutik innuttaasut namminneq aalajangiisinnaanngortillugit qanoq iliornissaannik. Nunatta sinnerani innuttaasut aavisa qanoq PFAS-imik akoqartiginerat ilanngullugu misissorneqartariaqaraluartoq Inatsisartuni Inuit Ataqatigiit avatangiisit pillugit oqaaseqartartuat Marianne Paviasen sapaatip akunnerata siuliani Qanoruumut oqaatigaa. Tamannali Naalakkersuisut suli akissutissaqarfiginngilaat. Polar Seafoodip kilisaataataa Polarnataarnaq arfininngormat nalunaaqutaq ullup qeqqanut tanneq qulinngortoq Iluliarsuarmut aporpoq. Ussittorsuunngitsumik putsertoq. Iluliarsuarmut aporput. Kilisaat Polarnataarnaq Polar Seafoodsimik pigineqartoq Frederikshavnip amutsiviani suliaritereerluni nunatta imartaanut aalisariassalluni 13-inik inuttaqarluni nunatta kujataani Iluliarsuarmut arfininngormat aporpoq. Umiarsuarmi aquttarfimmi inoqarpoq. Kisianni taanna pulaffiginngallallaarsinnaanngilara qanoq pisoqarsimaqqissaarnersoq aamma inuttaat taakkua qanimut oqaloqatigalugit pisimasoq paasiniaqqaarusukkatsigu. Taamaammat oqaatigiinnarsinnaavara umiarsuaq Iluliarsuarmut aporsimavoq. Kisianni inuttanik ajoqusertoqanngilaq. Umiarsuup siornatigut ajoquserneq suliaritikkiartorlugu massakkut Savalimmiuni ingerlaqqippoq. Polar Seafoodip kilisaataataa Polarnataarnaq ukioq manna aappassaanik aporpoq. Ukiormi januaarimi Royal Greenlandip kilisaataataalu Akamalik Maniitsup avataani aporput. Siumut nuna tamakkerlugu Qasigiannguani tallimanngorpat juulip ulluisa 30-at ilanngullugu ataatsimeersuassapput. Ataatsimeersuarnissaallu politikkikkut annertuumik malunnaateqartitsisinnaasoq Inatsisartunullu qinersinissami kinguneqarsinnaasoq, politikeritoqaq aamma politikkikkut oqaaseqartartoq naliliipput. Ilaasortat pingasut siulittaasussatut sassarput. Maanna siulittaasoq Erik Jensen, siornatigut siulittaasuusimasoq Kim Kielsen, kiisalu Folketingimi ilaasortaasoq Aki-Matilda Høegh-Dam. Siumut Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat aamma partiimik pilersitseqataasoq Lars Emil Johansen, maannakkut siulittaasoq Erik Jensen taarserneqassappat qinersisoqarsinnaanera periarfissaasinnaasutut ilimanaateqarsinnaanerarpaa. Pissutigalugu Aki-Matilda Høegh-Damip Kim Kielsenillu maannakkut naalakkersuisoqatigiinneq qanoq isummerfigissaneraat maannamut suli erseqqissumik paasissutissiissutiginngimmassuk. Taama isummernera politikkikkut oqaaseqartartumit Steen Lundimit taperserneqarpoq. Taassumalu ilanngullugu oqaatigaa Siumumi siulittaasortaassap Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatini suleqatigisinnaanngippagit piffissaanngitsukkut qinersisoqaratarsinnaasoq. Kimmimut atatillugu nulerterineq anguniagalaartoq eqqarsaatigineqarsinnaavoq tassanilu qanoq aap tamanna allannguinnissaq annertunerulaartoq akuerisinnaanera taanna pissanganarsinnaavoq. Lars Emil Johansenip aamma Steen Lundip kina Siumumi siulittaasunngussanersoq eqqoriarusunngilaat. Amerlaqatigiingajannik taaneqarnissaat ataatsimeersuarnerullu naanerani aalajangerneqarnissaa ilimagigamikku. Siulittaasussamik sapaatiuppat taasisoqassaaq. Grækenlandip oqaluttuarisaanerani aatsaat taama amerlatigisut qimagussorneqarput. Qeqertamimi takornarianit ornigarneqarluartartumi Rhodosimi orpippassuit sumiiffinni assigiinngitsuni ikuallapput. Inuillu 19.000-it missaanniittut qeqertami ikuallaffiusuniit qimagussorneqartariaqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Qatserisartut Rhodosimi ulappupput. Inuit 16.000-it missaanniittut nunakkut qimagussorneqarput, inuillu 3.000-it missaanniittut imaatigut qimagussorneqarlutik. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη επιχείρηση. Ikuallassuartoqarnerani tamanna pivoq. Najugaqavissut takornariallu aatsaat taama amerlatigisut nunatsinni qimagussorneqarput. Κινείται στη Ρόδο. Uani assimi takusinnaavarsi Rhodosimi ikuallaffiusut aappaluttumik ilisarnaaserneqarsimasut. Καίγεται το σπίτι. Qinnuigaassi annaatsigut. Η καρδιά μας, παρακαλώ, σώσε μας. Inuit qimagussorneqartariaqarsimasut Rhodosimi innuttaasunit inisimasuutigineqarsinnaasut Rhodosimi borgmesterip tulliata kaammattuutigaa. Qeqertami tassani ajornartorsiutit amerliartuinnartut taassuma aamma oqaatigaa. Takornariallu qimagussorneqarsimasut pisariaqartitaminnik taamaallaat peqartut oqaatigalugu. Difficult, frustrating. Artornarpoq pakatsinarlunilu naluarpummi sumi ikuallattoqarnersoq, kisianni oqarfigineqarpugut qimarngutsinneqassasugut, taamaammat pisattagut puussiamut ileriarlugit maanngarpugut. Angutit utoqqasaat nuna tamakkerlugu isikkamik arsaallutik sapaatip akunnera kingulleq pissartanngorniunnerannut tunngatillugu maanna nutaarsiassiissaagut. Ilulissani utoqqasaat nuna tamakkerlugu isikkamik arsaallutik sapaatip akunnera kingulleq pissartanngorniunneranni Nagdlunguaq pissartanngorpoq. Iligiit katillugit qulingiluat matumani pissartanngorniummata Nagdlunguaq pissartanngorpoq. G-44 aappaattut inissillutik NUK-meersullu pingajuattut inissipput. Unamminerit puljanut marlunnut avinneqarlutik ingerlanneqarput. Arfininngormallu pissartanngorniunnermi Nagdlunguaq aamma Qeqertarsuarmiut G-44 unammineranni pissanganartumik straffeqattaareerlutik Nagdlunguaq 5-4-mik isertitsilluni ajugaavoq. Bronzennanniunnermi NUK aamma N-71 unammineranni NÛK ajugaavoq. Taamaalillutik ukioq manna trinngorlutik bronzinnattuupput. Taama Nagdlunguamiit Lina Ravn Danielsen paasissutissiivoq. Aappaagu pissartanngorniunneq Qeqertarsuarmi G-44 aaqqissuisoralugu ukiunillu 80-inngortorsiorneranni aaqqissuisoralugit ingerlanneqassaaq. Nuuk ulluni amerlasuuni siallereerluni ullumikkut silaginnaroqaaq. Taamaaginnarallassanersorli allallu isiginnaartut sumiiffigisassinni silap qanoq innissaanik silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqarpat paasisaqarfigisinnaavarsi, unnussiorluarisi.